Tallinnas Nõmmel avastasid ühe eramaja omanikud keldripõrandalt valkjad laigud, mis ei jätnud vähimatki kahtlust, et tegemist on seenkahjustusega. Kuna on teada, et seenmädanik levib kiiresti ning võib majakonstruktsioone eluohtlikult kahjustada, otsustati seenkahjustuse iseloomu ja ulatuse hindamiseks ning likvideerimiseks kutsuda kohale oma ala eksperdid. Ekspertiis tuvastas, et antud seenmädaniku näol on tegemist majavammiga. Et sellest vabaneda, tuli kõigepealt kõik vammist kahjustunud puitdetailid maha võtta ja likvideerida. Kogu keldriosa käidi esmalt üle tulega ja desinfitseeriti seejärel kemikaalidega. Et niiskus kahjustust enam kunagi ei tekiks, tuleb kelder ja soklikorrus pärast vammikahjustuse likvideerimist hüdroisoleerida. Töid kutsuti teostama firma Langebroon HÜ. Algselt on hoone kelder ehitatud kuuriks ja pesuköögiks. Kuid tänasel päeval soovitakse võtta see kasutusele eluruumidena ja siit juba lähtuvalt edasi juba need hüdroisatsiooniprobleemid, mis hetkel siin hoonel on. Esimene niiskuskahjustust näitav probleem on see sama majavamm, mis tänasel päeval on viljakehana likvideeritud. Ja nüüd kui juba väljast vaadata, siis siin näeb erinevaid krohvikahjustusi. Niiskus on tõusnud kuskil 1,10 meetrit kõrgemale maapinnast, et see näitab, et puudub hoonel tervikuna nii vertikaalne hüdroisatsioon kui horisontaalne hüdroisatsioon. Kui vaatame hoone sokli osa väljaspoolt, siis näeme, et sokkel on laotud kuskil cirka 1,10 meetrit kõrgemale maapinnast ja edasi läheb juba siis palk sein. Et ilisema lauskrohviga on krohvitud üle paekivi fundamendi ja seina vaheline horisontaalne niiskustõkke ja sellega on see niiskustõkke nii nimetada elimineeritud. Niiskustõkke elimineerimine toob kaasa selle, et halvimal juhul tõuseb niiskus pikki krohvipinda üles ja mädanema võib hakata palk sein. Praeguseks hetkeks on siin seal tehtud kontrollsurfid, et niiskuskahjustuse ulatust hinnata. Sellised kontrollsurfid ongi nüüd kogu edasise projekteerimise aluseks, et näha, kui sügavale läheb olemasolev fundament ja kuidas on siis võimalik neid ruume võimalik edaspidi kasutada, kas siis eluruumidena või panipaikadena. Nüüd edasi tellija tellis meilt niiskukahjuste likvideerimise projekti, et see on siis nüüd hetkel vaja teostada ja siis juba vastad selle projektile. Saab ka antud tööd teostada. Tänase päeva seisul projekteerimistööd käivad. Kui kaugele on jõutud? Hetkel on valmis siis välimiste tööde tehniline projekt. Kui vaadata joonist, on tegemist paekivi fundamendiga. See on siis vaja korrektselt ära puhastada, seejärel teostada tasanduskiht, ja seejärel juba kanda peale vertikaalne hüdroisatsioonikiht. Vertikaalne hüdroisatsioon on traditsiooniliselt teostatud paljudel objektidel bituumeni baasil materjalidega. Et antud objektil me soovitasime paigaldada selline paks bituumen kiht, mis võtab siis vastu ka selliseid väikseid konstruktsioonilisi pragusid. Kui vaadata antud projekti, siis oleme projekteerinud niimoodi, et esimene ülemine tsoon on paigaldatud soojustuskiht ja alumises tsoonis on siis paigaldatud see niinimetatud nuppkile. Miks soojustus ülevalt alla ei võiks tulla? Kui me vaatame antud hoonet, siis näeme, et selle hoone fundament on väga laineline, et kogu ulatuses ei ole lihtsalt majanduslikult otstarbekas seda tasandada nii, et sinna saaks peale paigaldada siledad soojusplaadid. Peale nüüd lahti kaevamist teostasime siis selle vana müüritise puhastuse algusurve pesuga ja järgnevalt nüüd on juba teostatud siis ka selle pinna tasandamine. Survepesu, sellega on asi selge, aga torkreet krohv, milleks just selline keeruka nimetusega krohv? Antud torkreet meetod annab suure eelise just kiiruses, et polümeersegu on võimalik
võimalik kiiresti paigaldada paksu kihina vertikaalpina peale. Torkreteeritud krohvi kiht kuivab paari päevaga selliseks, et sellel on võimalik koheselt paigaldada juba hüdroisatsiooni materjal. Ja kogu materjali tehnoloogia mõte ongi selles, et kanda selline hüdroisatsiooni materjal, mida on võimalik paigaldada ka niiskele pinnale. Hetkel kasutame Isolex firma Pax Bitumen Mastixit Stürbit 2000. Esimese kihina läheb hästi vedel krunt ja teise ja kolmanda kihina juba paigaldab Pax Bitumen Mastixi. Nüüd on tehnoloogiliselt vajalik mõned päevad oodata, et materjal polümeriseeruks korralikult välja, muutuks oma tehniliste andmete sarnaseks materjaliks ja siis on juba võimalik paigaldada kaitsekatte või soojustus ja hakata tagasi täidet teostama. Vastavalt projektile teostasime hüdroisatsiooni circa 30 cm ülesse poole maapinda, et sellele läheb siis peale soojustuskiht ja antud hüdroisatsioonikiht enam visuaalselt näha ei jää. Lahtikaevamisel selgus, et vundament on tunduvalt lainelisem kui esialgu eeldada võis ning seetõttu tuli siin kasutada sellist kombineeritud soojustuslahendust, kus sinise soojustusplaadi panime horisontaalselt väikse kaldega majast eemale ja selle peale paigaldasime geotekstiili koti sees fibokruusa. Aga ma näen, et on olemas ka sadevete kanalisatsioon, mis varem puudus. Millisele tasandile see nüüd jäi? Sadevete kanalisatsioon paigaldati XPS soojustusplaadi alla, et vähendada just kevadel ja sügisel temperatuuri kõikumistest tingitud ajutise külmumisi. Vertikaalne hüdroisolatsioon, nagu siin praegu näha, ulatub oluliselt maapinnast välja kuskil circa 30 cm. Miks ta nii kõrgele on tehtud? Antud joon on mõeldud selleks, et võtta ka vastu talvel ümber maja tekivad lumevaalusi, et see lumega kaasnev niiskus ei tungiks maja soklikorrusele. Oleme jätnud jah selle soone nüüd praegu siin ilusti nähtavale, et edasised fassaadi tööd võimaldaksid paigaldada sinna plekist horisontaalse niiskustakke. Kui maja ümbrus on tagasi täidetud, lisasoojustus paigaldatud ning sademete kanalisatsioon rajatud, ei tohiks väljaspoolt olulist niiskust keldrisse enam tungida. Jääb üle vaid niiskuse tungimine alt läbi põranda üles. Selle vältimiseks tuleb kõigepealt keldripõranda alla teha korralik hüdroisolatsioon. Esimese etapina on vajalik teostada põranda süvendustööd, et saaks juba järgmised kihid sinna peale paigaldada. Et siis juba tasandatud liivalusele saab paigalda soojustuskihi, see sama XPS soojustuse, selle peale hüdroisatsioonikiht ja siis juba põrandavalu. Panime siis betoonivalu alla soojustuse peale betoniitsavikanga. Koosneta siis kahest geotekstiilikihist, mille vahele on õmmeldud, kuivatatud ja granuleeritud betoniitsavi. Kokkupuutus veega natriumbentoniitsavi paisub oluliselt oma mahus ning olles nüüd siis survelises olukorras tekib siis veetihe kiht, millest vesi enam läbi ei saa tungida. Antud tingimustes oleme selle valatud põranda viinud nii-öelda hambaga veidikene fundamendi kivide alla, teinud väikse ülespöörde savikangaga ning siis lõpetanud asja samuti bentoniitsavist koosneva huugilindiga. See on siis kinnitatud betoonivalu keskpunkti või natuke allapoole ning kontaktis savikangaga. Antud materjal siis analoogselt veega kokkupuutes paisub ning tihendab siis nii-öelda selle prao või huugi vana seina ja uue põranda vahel. Samuti teostati põranda allservas vundamendi horisontaalne hüdroisolatsioon, et tõkestada niiskuse tungimine piki keldriseina üles. Kui vaatame antud projekti, siis näeme, et oleme välja pakkunud ühe meetodi, see on siis puuraup meetod injektsiooni teel, kus siis vastava surval injekteeritakse
lahu sinna müüritise sisse, mis reageerib siis olenevalt reaktsiooni ajast selliseks kummjaks keelikihiks, mis siis tõkestab selle müüritise kapilaarniiskuse tõusu. Kapilaarniiskuse tõus on vanadel ja just keldrihoonetel küllaltki segav nähtus, kuna vanal ajal on siis jäänud panemata horisontaalne niiskustõke fundamendi kihtide vahele. Seetõttu üritame seda siis tekitada puurauk meetodil. Puuritakse augud läbi müüri kivirea nurga all suunaga alla ja sellise suunitlusega, et siis puurauk lõikaks seda puuki seina keskkohast. Edasi keeratakse seina sisse tüüblid. Milleks need vajalikud on? Ja siis injektsiooni tüübel on siis vajalik materjali seina pumpamiseks. Eks siis oleks võimalik avaldada ka materjalile survet. Puurauk paigaldatud tüübel pingutatakse mutrivõtmega, otsas olev kummitihend paisub ja sulgeb puuraugu, moodustades siis hermeetilise kanali, mille kaudu on siis võimalik pumbaga surve all materjali seinas laiali pumbata. Materjal on akrylaatkeel. Ta on hästi lastne, kiiresti tarduv ning veetoimel kergelt paisuv. Ehk siis, kui üritise tuleb vett juurde, imeb materjal selle endasse ja tekib samasugune surveline efekt nagu põrandal paigaldatud bentoniitsavi puhul. Seina sisse pumbates katsume reaktsiooni ajal seada võimalikult pika, et materjal saaks igale poole seinas levida. Perinjektsiooni töid on jäänud üks väike samm veel, ehk siis selle põranda ja seina nurga veedi ja krohvimine. Ehk siis katta betoonivalu äär ja siis puuraugud, mis on nüüd injektsiooni töödeks ja puuritud. Sellega on meie poolt hüdroisolatsiooni tööd siin hoones lõppenud. Oleme hüdroisoleerinud hoone põhikonstruktsiooni ning siseviimistluse saab siis tellida teha vastavalt oma ära nägemisele. Nüüd on jäänud veel kiirkuivatus. Maksimaalselt kiiresti kuivatamisel tuleb appi samamoodi moodne tehnoloogia. Ehk siis selleks otstarbeks kasutame mikrolaine kuivateid, mille tööpõhimõte on sama kui igapäevases mikrolaine ahjus. Kuumutades ja ergastades veemolekule kiireneb siis oluliselt niiskuse välja auramine seintest. Aga naelad, tüüblid, armatuur, betoonseinas ei sega seda kuivatustööd. Küll aga peab olema seina pinnalt eemaldatud näiteks kipskarkass metallist ning samuti igat veetorud. Vahetult metalli läheduses kuivatamist ei ole soovitav, kuna metall peegeldab mikrolaineid.